أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dikumpulkannya di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita barataan senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula dipanjangkannya Allah umur dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Pembahagian sunat-sunat di dalam salat yang kedua. Yang kedua namanya sunat hayat, karena semalam dibagi oleh Sidin sunat-sunat di dalam gawian sembahyang itu ada dua macam. Ada ngarannya sunat ab'ad, ada ngarannya sunat hayat. Bidanya napa? Selain bida di ngarannya, bida juga maknanya. Kalau sunat ab'ad itu sunat-sunat dalam sembahyang bila ketinggalan sunat sujud sahwi. Contohnya ketinggalan tahiyat awal, contohnya ketinggalan doa qunut. Nah, kan yang keduanya itu contoh sunat. Cuma bila ketinggalan tahiyat awal, sunat sujud sahwi. Ketinggalan doa qunut ketika subuh atau sembahyang witir ketika pertengahan Ramadan akhir, diganti lawan sujud sahwi. Maka dinamakanlah tahiyat awal dan doa qunut ngarannya sunat ab'ad. Nah, bahagian yang kedua ngarannya sunat hayat. Napa sunat hayat? Yaitu sunat-sunat yang apabila tertinggal kada sunat sujud sahwi. Ini sunat-sunatnya banyak macamnya di antaranya. Nah, ngaran sunat hayat bila kita kada tagawi, baik sengaja kada manggawinya atau kada sengaja kada manggawinya, bapang kayak apa tatahurannya, tatambalannya kada bata tahuran, kada bata tambalan, kada baga gantian sujud sahwi. Nah, jadi tetap saja biasa aja, tertinggal sunat hayat sudah. Nah, itulah ini kada apa-apa. Nah, yalah ini karena banyak macam-macamnya, karena ada alasan tertentu. Nah, kita tinggal kadang-kadang sunat hayat ini. Yalah ini kada apa-apa. Ya jelas sudah kada berdosa dan kada makruh dan kada menambal lawan sujud sahwi. Artinya sunat hayat. Cuma kita ulang,
Yang namanya gawian sunat memang tentunya bida lawan wajib, bida lawan rukun. Napa bidanya? Amun nang wajib nang rukun katinggalan kada sah sembahyang. Itulah. Nah, kalau nang wajib nang rukun ketika kita gawi sah sudah sembahyang kita sah. Yalah inggih. Amun nang sunat bang kada kita gawi sah tetap. Yalah kada kita gawi nang sunat tetap aja. Cuma catatan gawi nang sunat biarpun kada kaya wajib digawi ka kada digawi ka sah ya sembahyang kita nang sunat-sunat tah. Cuma catatannya apa? Tiap-tiap gawian nang sunat satu menyempurnakan nang wajib. Itu dah. Penambal jikalau ada nang wajib itu kurang sempurna, nama nambali pahala-pahalanya apa? Satu gawian sunat. Kayak macam baudu baik jua menggawi 3 kali. Kan sunatnya 3 kali. Wajibnya berapa kali basuh? Sekali. Nah, lalu dibasuhnya 3 kali, baik jua 3 kali. Kenapa jadi baik jua 3 kali? Karena ketika basuhan pertama kada liput. Nah, basuh muhakah kada liput. Ya, ingin basuh tangankah kada liput ketika nang pertama. Ingin ditambahnya nang kedua, ditambahnya nang ketiga, lalu liput han baik juga ditambah. Jakanya kali digawi nang sunat kada sah kudunya. Sekali aja tadi. Nah, itu kali. Nah, itu gawian sunat tah. Jadi penyampurna, penambah pahala yalah bagi gawian nang wajib. Nah, kemudian lagi tiap-tiap gawian nang sunat, nah apalagi fungsinya selain menambal atau menyempurnakan nang wajib adalah tempatnya kecintaan Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala memberikan nilai lebih lawan si hamba, cintanya, kasih sayangnya, perhatiannya. Kan beda-beda nih. Lawan si A, lawan si B, beda-beda Tuhan. Nah, perbedaan itu di mana? Garang Tuhan memandangnya di gawian sunatnya. Nah, amun gawian sunat rancaknya gawi baik nang dalam sembahyang ka dalam nang lain-lain ibadah nang lainnya secara umum rancak digawinya gawian sunat. Nah, itu tanda Tuhan makin cinta lawannya. Nah, itu aja bedanya kayaknya. Jadi amun kita hendak dicintai Allah, artinya lebih dipandang oleh Allah dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya, napa banyak gawian sunat. Nah, di gawian sunat amunnya kita misalnya menggawi nang wajibnya aja. Iya pang alhamdulillah sudah. Nang 5 waktu terlaksana, alhamdulillah. Inggih nang puasa Ramadan terlaksana, alhamdulillah. Zakat nang wajib terlaksana, alhamdulillah. Cuman apa tadi lagi? Amun kada ditambah lawan nang sunat-sunatnya, Tuhan biasa-biasa aja. Tuhan memandang kada lebih daripada yang lainnya. Kenapa garang? Karena sama aja itu pukulannya, beratan kayak itu juga disuruh. Nah, yalah itu beratan kayak itu juga disuruh. Nah, lalu karena ketika si hamba lebih dari nang sunat, sembahyang ada qabliyah, ada ba'diyahnya. Gawian sunatnya dikerjakan, ada berminyak harum kah, bersiwak kah, ya. Nah, inggih pokoknya nang gawian nang sunat-sunatnya digawi. Puasa bukan hanya Ramadan, inggih Senin Kamis alhamdulillah. Kan lebih dari nang sunat. Bukan hanya zakat nang wajibnya aja, juga sedekah luar biasa juga. Yalah pemurah luar biasa juga, memberi makan lawan orang luar biasa juga. Nah, disitulah karena Tuhan memandang lebih lawan si hamba. Oh, lebih sayang Tuhan lah. Nah, macam itu kali. Nah, jadi kita jangan kulir menggawi sunat itu aja. Jangan kulir. Nah, jadi sudah kita paham tadi. Pertama, menyempurnakan nang wajib. Kemudian yang kedua, tempat cintanya Allah lawan si hamba. Nah, kemudian di kitab itu pula, bila mana orang yang menjalani jalan akhirat, ia tiada akan pernah meninggalkan nang sunat. Nya kada menyia-nyiakan nang sunat bila mana orang nang menjalani jalan akhirat. Sebenarnya kita ini di dunia ini menjalani jalan akhirat, berarti sebujurannya macam itu. Anggaplah akhirat tujuan, memang tujuan.
Kita ini baratan ke akhirat, baratan tujuan kadada nang babuliknya ada. Aku aja nang babulik pulang ke alam arwah, aku nang babulik pulang ke alam rahim, aku nang babulik pulang misalnya napa ka perut umak ada. Nang ada napa tujuan kita, finishnya kita akhirat barataan. Biar aku indah tetap aja akhirat juga. Yalah inggih di antara pintu pertamanya akhirat napa? Kematian itu pintunya tak? Barataan melalui pintu kematian kan? Yalah itu barataan lah. Wah aku juga kada siap. Wah aku anum aja, Tuhan anum sama aja. Wah aku sihat aja, salawas saja yang mati sihat kah? Yalah inggih garing kah? Sama aja. Yalah inggih artinya apa? Pacangan menemui kematian sepanjang-panjangnya umur mati juga. Inggih sesihat-sihatnya badan dia mati juga. Kalau kamu sehat badan kada bermatian mati juga. Nah itu aja ringkasnya lah. Nah ngarannya kita ini kalau tujuan kita akhirat berarti kita di dunia ini menjalani jalan akhirat. Nah cemeta. Nah lalu kita andak di hati kita ini menjalani jalan akhirat berarti pacangan ke akhirat nang perlu banyak sangu, nang perlu banyak bekal. Nah lah inggih nang apa sepaling-paling bagus bekal di akhirat adalah takwa. Nah jadi kita ini memerlukan sangu sagan apa sagan di akhirat. Di akhirat tuh lawasa satu mat selama-lamanya. Nah pulanglah inggih kada pacangan lagi nang babulik lagi ke dunia kada. Jadi kita ini searah aja tuh kada babulik lagi. Kalau bang ke akhirat aku ke dunia pulang biar kada kawa. Mas sudah mati dikubur aku nak babulik pulang. Karayap misalnya tuh nah tumbur orang kada kawa. Nah jadi searah aja kita ini ke akhirat sudah kada babulik lagi. Nah disinilah amun orang nang pacangan menyiapkan akhirat, menjalani jalan ke akhirat, mencari sangu sagan ke akhirat, nang sunat jangan ditinggalkan, jangan dihawai, jangan ditinggalkan. Lah kenapa garang? Karena di gawian sunat ini kena nang menambah sangu kita. Makanya di kitab itu ngarannya gawian nang wajib itu raksul mal. Itu gawian nang wajib. Kalau gawian nang sunat ngarannya rihul mal. Apa artinya? Kalau gawian nang wajib itu ngarannya modal. Kalau gawian nang sunat ngarannya hujungan. Kita berdagang di dunia ini berdagang sebenarnya. Kadang aku juga bertani, berdagang juga. Kenapa berdagangnya? Tiap-tiap hari, tiap-tiap waktu kita ini jual beli, tukar jual. Tiap hari itu. Napa nang kita tukare? Ya gawian sehari-hari. Napa nang kita julong? Yaitu umur waktu kita. Nah, tiap hari ini. Hari ini nah, alhamdulillah berujung. Ya le inggi jangan di rumah, bakawan bantal guguling, liur basi jauh lihat. Ya le, lain beribadah malam tadi orang habisnya beribadah orang tadi le. Nah inggi jadi untung, nah kita ini kan kita apa? Kita tukari, kita julung waktu berapa nih ada sajam, udah adalah. Hah, sajam adalah. Belum le. Inggi, nang tadu dia belum. Nyapian sawat dah. Jam 7 sudah ada. Oh. Inggih, han berapa jam sudah alhamdulillah sajam sudah kita julung waktu kita. Napa nang kita tukari bermanfaat bagi silaut ibadah, baca salawat, mendengar salawat, menuntut ilmu masyaallah. Abah hujung nih hujung alhamdulillah. Nah, jadi kena pulang ambah ini pulang terus menerus nih. Kita tukar jual terus nih. Ah, lah inggih. Lalu ngarannya kita ini barataan ngarannya jual beli di dunia ini. Lah barataan berdagang. Nah, jadi berdagangnya mudahan jangan rugi. Lah inggih orang berdagang tuh mau jangan rugi pahanti berdagang. Orang berdagang tuh mencari untung. Jangankan rugi, balik modal aja nyasar rugi. Balik modal. Bapak bermodal 1 juta, tabulik 1.100. Pon, 1 juta lah, 10.100-nya. 1 juta pulang tabulik. Nah kayak apa orang berdagang tuh bah aku jar rugi apa lapah.
lahpah waktu tabuang han untungnya kadada jarhan padahal balik modal tah. Nah, orang dagang tah. Nah, jadi kita jangan rugi di dunia ini. Kayak apa supaya kada rugi nang sunat jangan ditinggalkan. Inggih, bagamatan kayak israqan. Berapa ada waktu yang bersubuh bawirid satu mat ya le inggih paling nang setengah jam kada sampai bang bawirid sampai israq bawirid pulang israq nang saparapat jam sampai pulang duha. Lah nang kada ada gawean apa-apa. Kada ada gawean apa-apa lagi ilmunya ada sudah. Ilmu ada sudah. Lain nang orang haur leh haur teh macam-macam lah. Hanya timbul matahari di panurihan misalnya. Mudahan ilmunya tak pakai akan datang ngar ilmu ya leh inggih ngar ilmu. Nah inggih mudah tak pakai karena kira-kira kan sampai ke bungkuk jual manurih. Pesawat bungkuk manurih aja lagi ya kasihan gitu kasihan inggih ya ada aja rezeki di lain ya Allah ibadah aja lagi banyak. Nah itu aleh tuha sudah. Nah yang penting ilmu ada itu. Nah ingin sunatnya jangan kada digawi imbah isya bawitir kah pulang sepaling kulir sarakaat ada aja sarakaat. Nah jadi kembali ada namanya gawian sunat tadi lah yang mana seharusnya tetap kita jaga walaupun kata-katanya hukumnya sunat. Bila dikerjakan bapahala, bila kita tinggalkan kada badosa, itu dah lah. Cuma tadi kita paham sudah gawian sunat satu menyempurnakan nang wajib, menambal sesuatu nang kekurangan ketika menggawi nang wajib. Kemudian yang kedua gawian sunat itu adalah tempat cintanya Allah lawan si hamba. Kemudian yang ketiga kita sebagai hamba atau manusia yang menjalani jalan akhirat itu sayogianya jangan meninggalkan nang sunat. Kenapa garang? Karena itulah hujungannya kayaknya kita. Orang nyaman di akhirat marga napa nang wajib pang ya kada nang sunat. Inggih. Kalau bang asal masuk surga aja jangan menkawa ke surga nang tinggi juga. Aku jar asal kau menyebarang jadi setian siratal mustaqim biar kisut jangan menkawan yang kayak kilat menyambar juga kan kayak sampai di surga pun kayaknya bahihirian asli bahihirian tuh nyamannya leh kawan di surga nang tertinggi nyamannya inyaleh mendapat nikmat padahal ngaran surga itu paling nyaman. Cuma melihat orang yang tak tinggi pada seorang tetap lagi nyamannya kan ingin jakanya tahu aku dahulu rajinan ke pengajian jakanya tahu aku lagi hidup rajinan sembahyang sunat jakanya tahu aku lagi hidup rajinan baca salawat jakanya hidup cuma hidup sekali aja tadi ingin kalau bang pian umpatan orang nang kisah napa rangsang nasi aja betah reinkarnasi nah kisah nang hidup pulang bubuhan Ong Feng Hong kah? Ya lainnya ada kisahnya hidup pulang kayaknya. Ya lah di masa yang akan datang jar. Itu kada ada. Nah ya lah kita itu hidup sekaliannya aja. Ambah itu bang sudah. Nah ya lah jadi kita manfaatkan hidup ini sagan mencari imbah mate. Sagan mencari sangu ke akhirat. Karena mencari sangu ke akhirat tuh wadahnya sabutingannya. Kita nih bacangan basango bacari sakaliannya dan wadahnya sabutingannya apabila ketika hidup wadahnya di dunia. Hamba itu kalau ada lagi. Kalau bang dia dikubur karena jungkang kuat ragu pulang sujud misalnya atau kada ada lagi. Puasa aku jadi dalam kubur kada ada lagi puasa. Nah jadi manfaatkan nang sakali ini hidup. Manfaatkan tempat di dunia ini. Nah inggih terlebih lebih kita mun hendak bepanjangan amal ibadah cari amal nang terus mengalir amal jariah ada baisi harta gunakan sagan tempat-tempat ibadah nang bermanfaat ala inggih masjid langgar musalla majelis ilmu tiap-tiap dimanfaatkan orang mengalir terus pahalanya bagus tak
Inggih, inya nangaran bababarian itu bapahala taros atau kita nih bababarian memberi apa aja, memberi nang bermanfaatkah? Nah kita bari nih sagan orang bermanfaat jadi pahala. Atau nang kada bermanfaat kita bariakan dia, misalnya bisa harta kita bariakan sagan orang, inya sagan apa nukar marcon nare, kan kada ada manfaatnya nih. Agar nukar kembang api nare, kan kada ada manfaatnya. Ya leh, inggih. Bapahala lah kita memberi orang tua pahala aja. Bapahala. Kita memberi orang yang sagan beribadah, memberi apa langgar, majelis semua apa ngari masjid, majelis ilmu dan lain-lainnya yang bermanfaat jadi pahala. Kita memberi orang sangannya ditukarakannya sagan mau. Inggih, kita memberi orang duit digunakannya sagan pamainan. Inggih, bapahala lah kita memberinya, bapahala aja. Bapahala memberinya, cuma manfaatnya kita sagan kita lain-lain. Kalau kita memberi orang yang sagan beribadah, ya inggih kita dapat juga nilai ibadahnya. Kalau kita memberi orang yang kada sagan apa-apa, sagan makan-makan narainya, yang kan menyucuk pintol narainya, kan itu kayak ke situ aja. Bapahala cuma faedahnya kada ada. Amba sudah dimanjuk pintolnya kanyang, terima kasihlah bapahala kita. Tinggal situ bang sudah. Ya le inggih amun kita menggunakan harta kita nang sagan kebaikan nang terus mengalir itu pahalanya terus menerus. Nah ini bapahala ngarannya. Nah ya le inggih bapahala ngarannya. Kita nih besia lah harta benda cuma hendak sapala cari supaya napa nang terus menerus mengalir. Lain orang berduit banyak, orang berduit banyak dia lah inggih kemana-mana kalau orang menggunakan inggih nang kada bermanfaat di memberi juga inya nang bermanfaat memberi juga orang banyak harta bang. Ya lah inggih istilahnya orang baramian diberi sidin juga duit banyak benar, cuma orang sagan beribadah diberi sidin juga banyak benar itu kada jadi masalah eta. Sidin banyak berduit, namun seorang nang salah lambadannya kemana ini menggunakan supaya berpahala? Ya jelas sudah kita paham aja yang terus mengalir pahalanya cari. Nah ya lah inggih, nah macam itu. Lain orang banyak duit tuh jadi masalah lah. Umasidin tuh jar bahambur kayak itu jar mubajir sini di lain manfaat banyak lagi sini beri. Nah ya itu jangan salah kita. Ya lah inggih, nang apa yang dipikirkan tuh kita nang kata ibadah duitnya. Ya lah ingin kada banyak duitnya. Nah kapan menggunakan carilah nang terus ngarannya amal jariah. Nah inggih. Nah jadi kembali itulah gawian-gawian sunat lah nang sayogianya jangan kita tinggalkan juga. Bagamatan ada qabliyah ada ba'diyah ya leh. Nah dalam sembahyangnya macam-macam kayak ada ngarannya sunat ab'ad, ada ngarannya sunat hayat. Nah kita baca nang ngaran sunat hayat itu banyak jenis macamnya. Di antaranya satu mengangkat dua tangan pada 4 tempat. Nah ini. Jadi ada mengangkat tangan. Lah ini mengangkat tangan ketika sembahyang cuma tertentu di 4 tempatnya aja. Selain pada 4 kada sunat. Nah, pertama ketika takbiratul ihram. Jadi pertama ketika takbiratul ihram sunat angkat tangan Allahu Akbar kan macam itu. Kemudian yang kedua ketika ruku Allahu Akbar angkat pulang tangan. Yang ketiga ketika i'tidal sami Allahu liman hamidah angkat pulang. Yang keempat ketika berdiri dari tasyahud awal. Nah, imbah tasyahud awal berdiri kita lah imbah 2 rakaat tadi sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, berdiri pulang angkat tangan pulang. Yalah inggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Berdiri kata jelah. Nah, itu situ aja. Jadi 4 tempatnya aja nang angkat tangan. Nah, inggih. Selain pada 4 ada disunatkan. Nah, nang biasa hilapnya kita ini angkat tangan terus imbah berdiri. Hendak berdiri angkat tangan terus, harakaat angkat tangan.
2 rakaat angkat tangan juga, 3 rakaat naik angkat tangan juga, angkat terus. Inggih, kadajar. Kenapa ngarannya supaya jangan tak salah. Yalah gawe baratan sudah belajar nih jangan lagi. Inggih, amun sudah tahu, kita nih tahu bahwasanya kada sunat mengangkat tangan, paling rendah makruh hanya angkat tangan. Paling apa ngarannya kalau sudah tahu masyarakatnya apa dihitung begarak kena tahu aja kada disunatakan angkat pulang begarak berarti lah hati-hati pian ya udah tahu lah lain kada tahu ngarannya kada tahu ti lubak diranjah ya kada apa-apa juga kamu sudah tahu nih lubak diranjah mau bubungulnya aja orang lubak diranjahan nya kada tahu wah kasihannya le kada tahu inya ya le ingin ada lubak kan dimarasi orang kasihannya nya kada belajar jadi kayak itu bang sudah hari ini sudah belajar belajar batuhuk sudah di mana macam ada aja tahu aja sudah maka digawi aja lagi itu kasumpahan orang dah. Nah jadi kita kayak itu jom sudah belajar jangan lagi jadi nama angkat tangan tadi pertama takbiratul ihram usalli fardhu zuhri 4 raka'atin mustaqbilati adanillahi ta'ala Allahu akbar sata. Kemudian ketika hendak rukuk wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits Allahu akbar rukuk 2. Kemudian subhana rabbil azim wa bihamdihi sami'allahu liman hamidah i'tidal 3. Ketika bangun dari 2 rakaat sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Nah, 4 aja. Nang jangan dirunti imbas saraka ambah badiri baangkat, imbah badiri baangkat. Ya le inggih humap kalau katiak lah. Inggih nanya tak kada tahu oleh anggaplah kada tahu. Nah, kalau sudah tahu tadi jangan. Lah sudah jangan. Paling rendah makruh. Nah, inggih. Nah, sudah. Kalau kaifiatnya mengangkat tangan, inggih lalakian ya. Lalakian inggih sunat babuka katiak. Bibinian jangan. Nah, jadi bakapit katiak kan beda. Ya le, nggih. Kemudian mengangkat tangannya bibinian boleh sampai dada aja boleh. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Boleh. Karena ini kan bakapit, Bang. Cuma amunnya pian nyaman aja aku nyaman jar sampai ke talinga kada apa-apa. Tetap sunat juga talinga. Inggih usolli lillahi ta'ala Allahu akbar. Kau aja juga. Inggih. Nah, jadi tasarah bin kalau bibinian lah. Nah, inggih. Kemudian ini ketika mengangkat tangan, misal nang katalinga itu membatuli hujung jari ini membatuli hujung talinga. Membatuli itu jangan sama tingginya. Amun kasini ketinggian. Lah, jadi sama tinggi amun katalinga pian lah lalakian Allahu akbar sama tingginya. Nah, inggih. Kemudian apa nih? Ini apa? Ibu jarinya ini membatuli lalamakan talinga. Jadi tak buka Allahu akbar. Kayak sadang aja berarti lah kadang kain ini talinganya benar-benar sama kain ini nah. Oh, ya lo tangan bagaimana kain ini berarti kita talinga toleh ya, kurang lebih lah. Nah, macam itu. Ya kada sing kudu cuma membatuli seakan-akan sama. Nah, inggih. Baca cara meneh kan. Ya le inggih kada kawaju pian malihat kayak pemalihat ngalih nah. Ya le baca cara meneh. Nah, atau inta ukuran kawan, jar kawan pas ya kawan. Nah, iya ta. Inggih. Nah, kemudian pulang menghadap akan ke kiblat, putihan tangannya ke kiblat. Jangan kayak ini ada jonang Allahu akbar. Nah, inilah kada ke kiblat ngarannya ke kiblat. Nah, lah inggih itu kaifiatnya. Jadi Allahu akbar nah ke kiblat. Jangan rapat benar, jangan ranggang benar. Itu kayak mana kutani Allah. Inggihan salah ulang lah jadi ada caranya langkar, caranya bagus sesuai Rasulullah melajarilah. Nah, menghadap kiblat, jangan ranggang benar, jangan rapat benar sadang. Allahu akbar. Nah, nggih.
Dan kau mamalakan lah tuh gawian sunat kaleh gawian sunat tah. Nah jangan dihawai, jangan sunat saja juga. Kalau nang sunat tadi nang jadi sango, nang sunat tadi sang panyamanakan kita, nang gawian sunat tadi nang panjangan Tuhan cinta lawan kita, jangan dihawai nang sunat. Nah, apalagi kita memandang Rasulullah, nang ngaran sunat tuh gawian Rasulullah. Lo kada wani maena, kada wani mahawai, gawian Rasulullah. Rasulullah kada pernah meninggalkan seorang mahawai, kada wani, kada wani. Jadi bagamatan teh gawian sehingga tangan ini sunatnya ini bagamatan. Nah jadi mengangkat tangan tadi sudah angkat tempat. Kemudian yang kedua meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri hukumnya sunat. Nggih. Kalau nya dilengkapkan lagi di atas pusat di bawah dada itu lengkapnya. Lah inggih pas lah artinya jangan kebanyakan di dada, jangan kebanyakan di parot. Aku jadi sini juga cuma kebanyakan parot. Ukur lawan pusat mana lawan dada mana jauhnya tabar ka pusat atau tabar ka dada kah? Tabar ka pusat bang. Inggih nah berarti kebanyakan parot jangan di tengah-tengah. Nah inggih amun orang bahari lah pacangan ulu hati aja lah. Nah ulu hati nah itu di tengah benar tuh. Lah inggih kada dapang di kitab lah nang bapicik hulu hati itu cuma ya orang bahari bapicik supaya jangan masukkan nang di dunia nih di hati jahan bujur jua cuma nanya tepas di situ dah lah ya leh inggih kada nang ke atas benar ampah kada kada atau ke parut ampahnya kada nyaman juga di parut di parut ganal mandak nah ya Allah lah nyaman kalau bandak mah di parut mah ya leh inggih tapi di lapas tuh ya tuh kada gugur juga inggih. Nah jadi apa di tengah-tengah leh. Nah, kemudian telapak tangan kanan di atas tangan kiri. Nah telapak di sini kalau kita bahas hirangan putihan tangan kanan di atas hirangan tangan kiri. Nah ini nang di kitab itulah kita lah hingga kita belajar juga belajar duduk, belajar kuitan, belajar pakaian lah. Cuma ini kita belajar di kitab dulu lah. Nah, kita kan udah menyalahkan orang bahari alim juga, cuma kita di kitab. Jadi putihan tangan kanan, ini putihan ngarannya. Barang aja hirangnya sama punya putih juga tak putih pada ini kata nah. Enggak. Nah putihan tangan kanan itu andaknya di atas hirangan tangan kiri. Berarti kayak ini jangan bersambuk buku. Ini bersambuk buku ngarannya. Ini bersambuk bukunya artinya buku ini sama buku ini bersambuk. Nah itu labihan itu di kitab metanya. Jadi napa? Ulur aja gitu. Nah, lah dikacak kayaknya lah dikacak nah. Oh jadi kacak. Ya lah inggih. Kayaknya tinggal 2 jarinya. Nah itu kayak itu leh. Nah itu sunatnya kaifiatnya macam itu. Ini masalah mandaknya. Nah ini putihan, ini hirangan. Nah kacak kayak lagi. Amun buku sama buku ya jadi kayak ini. Inggih. Apalagi kayak ini. Dingin ya nah dingin. Nah inggih. Nah itu kaifiatnya, itu mandak tangannya leh. Nah inggih jadi kena jangan apa di tengah-tengah, jangan kaparut bener, jangan di tengah-tengahnya di zona kayak ini sembahyang nah. Nah itu talu ke atas berarti. Nah inggih. Ada nang batakon ulang ada bahari pakaian kuitan tu malah jadi angko bahiring ke kiri sedikit. Nah lah inggih. Ya jarutnya orang bahari itu alim aja. Cuma alimnya banyak kada kitab. Dari kuitan dari kai dari dato. Padahal dato di belajar kitab bahari. Cuma ngaran fotokopian tapi ada nih aneh sedikit. Anak mencatat buku tapi kalau nukar juga kan aneh sedikit nih jadi terbatas lah. Jadi lalu dari pendengaran kan kita ini kadang-kadang habar tingkat 10 orang aja habar nih bisa berubah sama berubah sama asalnya habarnya kita isu ka Martapura ya itu aja sudah 10 ikong isu kita ka Martapura kaki umul pulang jarkan ka Murjani pulang jarti jarhan berubah udah oh mah bertambah sudah kan itu wah ini dah. Nah jadi ada bapak ada pertanyaan jar apakah bahiring nah bahiring nah di kitab tuh memang ada bahiring cuma dibulihakan jangan kebanyakan sedikit aja dibulihakan
lahan jadi bujur juga cuma nang satu kebanyakan. Nah itu kebanyakan ini di tengah behiring sedikit nah boleh. Ini alasannya di kita tuh karena hati itu banyak di kiri. Yalah, engge hati banyak di kiri, lalu ke kiri sedikit. Cuma garis bawah sedikit, mun ka ini banyak. Yalah engge napa jangan kawan ini bina curing. Engge curing bener apa siko. Nah, engge. Jadi orang bahari itu alim, cuma tadi marga kada kitab lalu bisa berubah pandiran. Nah, itulah. Jadi jawabannya mun bahiring bolehlah bahiring, boleh cuma sedikit. Nah, kayak itu aja. Lah, ini di tengah bahiring sedikit boleh. Nah, bisa sudah cuma sedikit. Nah, jadi punya kebanyakan. Oh, kebanyakan binanya mahajia. Kebanyakan binanya niai kayak. Oh, ya itulah. Punya kebanyakan di sini kurangi. Amnya kurang tambahi kan itu hanya manhaja yalah enggih. Nah sudah nah itu malah tangan tadi nah enggih cuma sunat ya enggih sunat artinya lah jadi kita melihat orang balambai orang melihat di sini mandek tangan melihat di parut mandek tangan jangan ditapi di hirane artinya jangan tapi di hirane kita tahu sudah itu gawian sunat berarti kan memang gawian sunat habis sudah perkara kita nang jangan kada menggawe nah kayak itu aja lah ini kada umal kayak apa itu sembahyang bilang barang aja kayak itu sembahyang jangan ada usah itu gawian sunat lah gawian sunat ada usah makanya amun kita banyak ilmu man kasra ilmuhu salima qalbuhu amun kita banyak ilmu alhamdulillah selamat hati oh kayak itu sembahyangnya tangannya di atas kene kada apa juga Pak karena memang sunat saja juga di sini nah sudah oh ini misalnya begalawai kayak ini sembahyang nah enggak ada kali di anaknya ya tuh kita kada apa juga tak koreng aja lucu nare nah bisa sudah nah cuma menyalahkan kan usah karena memang sunat cuma ini catatan bagi kita jangan meninggalkan langsung itu catatan bagi kita itu aja ini memanglah kita ilmu itu sagan kita lah jangan ilmu yang kita tuntut ini sagan menilai orang jangan ini nang banyak kadang-kadang nang nyata nang ilmu ada sagan menilai orang itu penyakit orang nang hanya belajar tuh hati-hati pian kan kita ini pasti ada pamulaan pasti ada hanya belajar kata-katanya penyakitnya apa hinggan menyalahkan di orang hinggan maiti higawian orang itu penyakit orang hanya belajar itu sebenarnya salah salah kegunaan ilmu jadi nangaran ilmu itu sagan saurang itu dahulu lah wa anfusakum wa ahlikum keluarga nah itu dahulu jangan sagan menilai orang lah itu aja jadi mun kita besi ilmu sabar kayak apa supaya sabar seorang jangan itu kasih sabaran gitu itu menilai orang-orang belajar ilmu ikhlas jangan riya jangan ujub kayak apa seorang supaya jangan riya nambah ibadah supaya jangan ujub jangan itu riya benar itu sembahyang ya inggih mbah itu sembahyang kada ikhlas anak duitnya aja tuh jangan subuh jumahat hanya tulak misal inggih jumahat pindah hibak tarus takwa nih puang di lain gitu nah apa ngada aja pada itu juga ditunting itu ngarannya mah urusi orang maraha ikhlas kah kada ikhlas kayaknya ilmu yang kita dapat itu sagan kita kayak pas orang ini supaya ikhlas ke masjid kayak apa inggi kayak caranya supaya jangan mau onting itu nang nyata seorang berbagi ke masjid juga kada berbagi ke masjid juga ikhlas berarti ya le inggi kada aja aku marga berbagi aja hanya ke masjid berarti belum ikhlas lagi mudahan ikhlas kayak itu nah ya le inggi aja itu ilmu tuh ilmu lah ini yang banyak kadang-kadang inggih baisi ilmu cuma sagan orang haja baisi lampu agar orang haja nang tarang nang kadatas barusuk saurang pang bakadab itu nang ngarannya baisian sintar cuma nyintari ke belakang aja nah agar orang saurang sipak ayat unggul lah tahayo katikih lah sintar tuh ka muka agan saurang ya lah inggih nyata dulu ini agar orang haja iya leh nah enggak jadi kita besi ilmu sagan seorang orang kayak apa nang sunat tadi gawin nang sunat kayak apa gawian yang bagus kan seorang bang jangan kurang jangan lah
Nah nyata kita mau urusi orang tuh kalau diberinya duit juga lah balapah aja mau urusi orang tuh inggih aduh usah lapah mau urusi orang lah mau urusi pandiran orang juga lapah juga lah. Nah pokoknya punya orang nggak usah diurusi lah nang inggih menang bagus kayak orang lagi aja kadang-kadang bagus-bagus kada bagusnya ada juga ini memuji sekali menghantaknya 2 kalinya jadi kata biasa diurusi manusia inggih kakak itu pang leh saraba salah tadi saraba salah tadi inggih kada sing binian kada sing lakian dia pada orang ada payo inggih balaki babini inggih je orang kalakasan bener binanya itu jangan salah pulang inggih sudah balaki babini ala inggih ampun maaf belum baranakan bah je orang kada sing anakan tu jah apakah tu jar inggih lamahkan apakah tu jar pun maaf baranakan pulang 2 3 ikut umah aja itu aja kan yang digawi aja salah masalah terus lah itu nusia lagi jadi punya manusia kita itu manusia juga nah punyanya enggak banyak juga itu menggaduhi orang nah jadi kita barang jangan menggaduhi orang kita barang amun digaduhi orang kada usah juga malahnya nek nah itu dah kita jangan menggaduhi orang satu mun digaduhi orang jangan dihirane nya manusia tiga kayak itu Pak udah salah terus saya bang teh hendak nang bujur nah lah nah sudah kembalilah jadi kita tahu sudah ilmunya macam inilah amalkan ya bagamatan ada usah menilai orang ada usah iya jar ulama tuh amunnya kita nih baisian aib seorang nih banyak benar amun sudah tabuka aib seorang kada kaubar lagi mah itihi orang itah inggih banyak benar sebenarnya mau dibukakan Allah tuh kasupanan kita kekurangan kita banyak benar saking banyaknya kada tagaduh lagi orang lain nah cuma mau dibukakan Allah jadi kita bagaimana membuka seorang apa aib kunilah banyak benar inggih guring melanda warajinan ya inggih amunnya membaca Quran koler yalah inggih baca majelis ilmu sebulan sekali aja misal kan kekurangan seorang aja sembahyang bacaan bina katanya bagus juga kan seorang aja tuh berasa-rasa ini nang tahu tuh seorang Allah Ta'ala madang orang lambat orang tahu orang ada tahu nah ada inggih cuma ada perkataan ulama kita hendak mengetahui kekurangan kita nih hendak mengetahui kekurangan kita hadangi karena ketika orang menyembati lawan kita nah, itu bujuran itu kekurangan kita sebenarnya nah, kadang-kadang kita ini kada tahu dan kada melihat ada orang menyembati karena bu si anu tuh ini terima kasih berarti itu kekurangan kok nah kita ini kadang-kadang ngaran sifat kita ini kada tahu kada hendak mencari-cari lalu bingung aku ini asa sempurna aja asa bagus saja padahal jangan alah ingin asa bagus saja ingin ada orang menyembati jangan sare berarti itu kekuranganku sekalinya itu jauh lama jadi hadangannya ketika orang menyembati kita berarti itu kekurangan kita nah ini orang menyembati kita udah sebujur enak nah lah nya kada sarik soalnya berarti sarik sama bamamai lah membalas ulang lah inggih kamu tuh angkat lagi pada aku jangan nang bahari-bahari tahu kayak ulang nah panjihat juga bahari sama ya nah sudah nah sudah itu yang kedua tangan tadi atas tangan kiri kemudian yang ketiga memandang kepada tempat sujud kacawali waktu tasyahud maka disunatkan memandang kepada jari telunjuk sampai salam ini gawian mata dalam sembahyang gawian mata dalam sembahyang napa kalau muntung kan bacaan tangan mengangkat yang inggih mata pang napa ada juga gawiannya melihat tempat sujud inggih cuma boleh aja bang berkijip-kijip boleh aja lah kalau bang berkijip-kijip boleh aja lah inggih cuma maksudnya di sini ya anggaplah arahnya ke sujudan sujudan itu lah inggih lawan kapal-kapalannya jualan jadi gitu itu lawan kapal-kapalannya kalau bang kapal apa kiblat gitu nah mata ke bawah itu nah itu sih ngelarang enak maaf jadi mata kapal-kapalannya ya betunduk kapalnya sedikit nah nyaman bagus jadinya lah ingin kalau nama nyirip tau ada nah inggih satu nah kemudian apa lagi tadi memandang
seluruh sembahyang. Nah, inggih. Walaupun karena di tempat gelap. Nah, itulah. Kalau bang misalnya di tempat gelap, nah ada yang lah. Inggih di bawah toleh. Kayak nang nomor apa tahu membuka mata sekalipun waktu sujud atau di tempat gelap nah bujur. Jadi nengaran membuka mata, nang melihat ke tempat pasujudan, inggih itu sunat hukumnya di seluruh sembahyang mulai takbiratul ihram sampai salam, karena itu dulu. Inggih. Walaupun di tempat nang gelap, walaupun di waktu sujud. Nah, kan kita rajin sujud itu bekitip, oh kayak khusyuk benar tuh. Lah inggih kayak khusyuk benar tuh, padahal napakah dipikirakan lah. Takitip-kitip no ya lah inggih. Inggih akun sujud 3 kali itu berarti kan lalai ngarannya tah. Nah, inggih. Nah, kacawali kena kada melihat kata apa kada kata tempat sujud waktu tasyahud. Waktu itu napa mengucap illallah. Nah, kan ada kena asyhadu an la ilaha illallah. Nah, mulai illallah tuh mata berubah pandangan dari ke tempat sujud kemana pulang? Ke jari. Nah, ke jari pulang. Nah, jadi berpindah. Nah, ya ke jari pulang. Waktu ilallah ajakah kada sampai salam. Jadi kasih aja asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amun tahiyat awal sampai situ aja bang le. Amunnya tahiyat akhir sampai salam ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ini kama la subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang hendak salam kuntu minadh dhalimin. Berbalik pulang ke tengah kerusak lah, jadi mulai sini sampai salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum macam itu. Lah nah inggih nya di nambah bulik ke tengah pulang panjanak. Nah, jadi kada bau bulikan lah. Nah inggih bemalam maksud aja. Artinya napa sampai salam. Nah kita lonjok tadi. Jadi jangan apa? Jangan apa tadi? Jangan tutup mata. Nah, jangan bakintip lah. Nah, inggih. Kenapa garang? Kacawali kena bakintip menambah khusyuk. Nah, bujur. Inggih bila mana bakintip bertambah ingat lawan Allah. Bila mana bakintip makin ingat lawan gawian sembahyang. Aja bakintip. Amunnya kada macam itu babun cilak mahayabang bakintip mahayawang sama aja lah, artinya apa kada ingat Tuhan juga. Jangan bakintip sunat buka mata. Kadang-kadang bakintip itu ya lah inggih kawan kah mandaki apakah dia di kawan bisa di majitan labar yalah hendak takurihing hendak tatawa kada apa takurihing tatawa saja babunyi kawalah babunyi kada babunyi lah. Yalah napa muntungnya aja nganga yalah cuma bunyi kada kan batal lah. Takurihing senyum yalah ini cuma jangan babunyi. Lah inggih jelas begantar awak cuma kada tahu kada ta babunyi nah kada apa-apa. Inggih. Nah apakah kawan mau gayai yalah. Nah inggih. Nah jadi boleh aja bakintip cuma menambah khusyuk. Apalagi misalnya lah sembahyang tapalipit lalakian kan misalnya lah napa sajadah Quran pas tabarung katujuh bemasak ada masakan menu ini jar terbaru jar no yalah ingin maitihi benar jar lah ingin itu soalnya resepnya nang jadi nyaman tileh ya apa-apa tuh membacai hajalah ingin bawa para patrim badirin apa jar kawan nih bacaannya saya tak membaca surat kabar 2-3 lembar. Itu aja itu bakintip aja tak. Kenapa garang? Karena maulah kada khusyuk. Lah dalakian bang nang banyak kadang-kadang leh nang baju kaos babacaan. Nah ya lah inggih ada juga leh inggih kakawanan bahari kakawanan tuh ada cap tapih itu dibuanginya. Kalau mau kawan membaca jar jujur bang kadang-kadang wadimur pinanya kawan jar gajah duduk jar habis larang nih pinanya di kawan tak bacai ya jar kawan maulah kawan kada khusyuk nara jadi apa dicabutinya cap-capnya tuh dipikirkan jujur seorang itu baca jar
Mah tapi kawan nih ya buruk benar sudah. Nah nyala ingin kasihan nyala ingin miriknya hancur dah, miriknya itu hancur dah. Jadi buangnya aja miriknya tuh bujur juga itu. Kenapa maulah kawan kada khusus semuanya di belakang? Nah laki bang. Nyala ingin. Ini bibi nanti sawarna aja nyaman aja. Yang punya kuning aja. Berdatan nyala ingin punya putih jarang warna-warni makanannya jarang lah. Jarang nyala. Nah ingin. Sudah. Nah kemudian lagi membuka mata dari sekalipun waktu sujud atau di tempat gelap. Yang kelima, membaca doa iftitah. Nah pada doa iftitah, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila sampai habis. Nah, itu namanya doa iftitah. Hukumnya sunat. Ada nambah takun, boleh hajakah diringkas kan kayak tasbih ketika rokok boleh ya sekali. Doa iftitah bang boleh lah ditawar-tawar. Ya boleh aja ditawar-tawar. Sedikit lah. Napa ada pertama satu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai situ aja. Satu. Atau mulai tengah inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara Allahu akbar inni wajjahtu wajhiya sampai habis berarti mulai tengah boleh juga. Nah itulah boleh aja. Itu kalau hendak memindikakan. Nah nggih disunatakan sembahyang baik yang sunat, yang wajib, bagi imam, bagi makmum lah. Nah nggih itu atau sembahyang saurangan doa iftitah tetap disunatakan. Nah cuma karena kada disunatakan doa iftitah itu dibaca pada satu salat jenazah. Sembahyang orang mati bisa lah dapat undangan pian lah. Bisa lah dapat undangan sembahyang kifayah lah. Padahal boleh aja binian lah. Padahal boleh aja biniannya lah yang kegawaian belajar-belajar bang kalau ada undangan kena. Atau abahnya kada kawa abahnya jar orang ke pasar aku kawa han kayak itu. Ingge karena kan ada syaratnya sembahyang jenazah tulah lakian kan ada. Elah ingge cuma tinggal taruh sela ingge dan mati orang kada bisa. Jadi wah ini bisa sudah beginian lah. Kalau bang misalnya kayaknya ada undangan sembahyang kifayah labihan ngaran orang sugih nama mati orang sugih ingge memandi misalnya membagi nang kayak dilanggar Baitur Rahman aja tingkat 20 sibuk udah mencari orangnya. Diberi orang 50 undangan, nah apakah ada kalah pian lah gugurnya. Nah itu bagus saja bisa. Nah ini sembahyang hajat hingga abahnya jadi undang, aku bisa juga tak? Nah ya lah ini bisa juga. Hajat nyata bisa dong lah. Nah ini aja. Wallahu a'lam itu aja dulu. Nah ini cukup lah terakhir tadi apa? Masalah doa iftitah tadilah. Nah ini jadi yang kada disunatakannya satu ketika sembahyang jenazah, kemudian yang kedua ketika waktunya sempit sudah sembahyang orang sudah mayat adalah inggih perkiraan paling 5 menit lagi tuntung masuk waktu yang lain itu harus doa iftitah. Alah inggih kemudian apalagi ketika ketinggalan berjamaah inggih imam sudah baca wajada qadallan fahada seorang hanya kubut-kubut mangkat takbir jadi langsung Fatihah aja lah. Nah inggih nah jadi kada usah iftitah tah. Nah ya paham lah. Nah inggih jadi memang kada disunatakan itulah inggih bukan nang terpaksa kada memang kada disunatakan. Jadi satu sembahyang jenazah kemudian yang kedua apa tadi sembahyang nang sampai waktunya, yang ketiga ketinggalan berjamaah. Nah iyalah. Nah inggih karena kan boleh kan kita Fatihahnya saparuannya Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim Allahu akbar jadi imam rukuk kayak apa kabar kita tuntung akan Fatihah jangan inggih 4 rukuk aja Fatihahnya ditanggung imam mainan 4 rukuk aja. Kenapa karena supaya saruku lawan imam artinya napa tak imbai ruku barang satu mat karena apabila kita tadudi pada imam ruku nang pertama nih nang pertama lah lain nang kedua ketiga lain nang pertama nih baik rakaat pertama kata dan sebagainya itu jangan sampai tertinggal ruku lawan imam mun tertinggal napa habar sarakat tertinggal paham ya
Nah, inggih. Jadi yang punya seorangnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Udah harus ditunggakan. Jangan manggas benar lah. Kalau mau manggas iya kan surat misalnya nak ada tahu belajo jangan cukup aja nyoba ilmu inggih membalap lah jangan inggih membalap imam sudah anak sujud seorang berdiri ya membalap Allahu akbar Allahu akbar nah itu ya balap inggih ada paham nah jadi macam itu. Nah, tarkacawali waktu pian berdiri tadi tabaca tabaca do iftitah. Tabaca a'udzubillah maka wajib menentukan Fatihah. Nah, makanya ilmu tadi bagus. Oh, kita semuanya berjamaah imam ini sudah Allahus Samad dia. Berarti benar udah. Tinggal lam yalid walam yulad saja ini kan miris sudah itu nah. Jangan membaca doa iftitah, jangan baca auzubillah, langsung gas saja bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kada tuntung 4 juga rokok. Nah, kita baca doa iftitah sama tuntungakan tiwas. Nah, kita baca auzubillah tuntungakan. Nah, kayak apa mun tuntung tak tinggal rukuknya imam, berarti sarakat tak tinggal berarti. Nah, itu penting dalam berjamaah lah kadang-kadang ada paham. Imam ini paham sudah. Nya ada di muka imam itu kaca. Ya, ibaratnya tuh kalau haji memandang-mandang di belakang itu artinya ada hanya datang. Kan memantulannya aja bang lancangan juga. Bang memantulannya dah. Ada hanya datang anak kubur. Jadi imam ini kadang-kadang begalai. Wa amma bi ni'mati rabb. Itu bang hadang-hadang itu nah. Ini pindah santai pembangsa kopiah dahulu inggih saur sudah tadudi imam ini supaya sarukulon imam itu nah kadang-kadang makanya di kitab itu rakaat pertama tuh imam dilawasi rukuknya rakaat pertama supaya kalau orang ada nang tadudi jangan bingung pian kan imam pindah lawas aja bawa 10 kali ini baca aja adanya mahadang nah soalnya ada di belakang hanya kubut-kubut tadi nah kita paita jadi nang imam itu nang disuruh mahadang imam itu apa ketika rukuk rakaat pertama lawan ketika sujud terakhir kan soalnya kan karena di situ kan waktu situ kau mau pati orang pulang kalau ada nang hanya datang dia nah jadi imam ini paham aja makmum nggak ada paham yalah inggih tuh kada malalandui imam ni nyar datang jadi kasihan imamnya kada dapat rokok sarakat tinggal santai membaca-bacanya nah misalnya kada paham juga yalah inggih napa-napa kapang diuge nah yalah ternyata balak-lakas saja nah inggih kada tuntung tadi apa sudah talambat jangan baca doa iftitah sudah talambat jangan baca auzubillah langsung gas saja bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahu akbar jadi rokok Allahu akbar juga nah marahnya nah itu sudah ngarannya ditanggung imam Fatihahnya paham ya deh kadang-kadang tagawi kita telah jadi menyepaham sudah alhamdulillah jangan manggas banget jangan wallahu a'lam mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya semoga Allah subhanahu wa ta'ala berkati ilmu yang manfaat dunia akhirat dan mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah kaum mengamalkan dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan kita hidup beriman sempurna mati bawa iman husnul khatimah amin Allahumma